yoli mi. Yi moshi a ni niŋdi binshɛɣu kam ya ŋɔ maa nimbansi ni. Binshɛɣu bi nyɛhigi n dari kam bi mi li. A ka a barika a tooi ni a nyaaŋa. A nini gilibili bɛ ka a kɔti. N mi na m-bala ya ŋɔ. Wuhi maa zuɣu zaa ka lihiri a ninni ka tura. A ka a barika a tooi ni a nyaaŋa. Bin filiŋ ŋun lihiri ka jaatolɛlli ŋɔ. A nya bɛ a taa ni gbihirimi. A taa ni gbihirimi. A taa ni yɛn chɛla yi ŋɔ taa ka a niŋdi a yuli. Ka di ti di gbe ya bawula. N ti ŋɔ taa ka a niŋdi a yuli. Naa zo ka di ti gbe ya. Ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ a nyini. A ka a barika. Wula a ku je ka yɛl o. A nya a ni yɛl o ka ni o wuɣim o zuɣu, a wuɣir o zuɣu. Bɛ nini gilibili ŋɔ lana. M mi na m-bala ya ŋɔ. Ee n bawula naa ni yɛl o ka yi ku mali suɣilo suɣilo ŋɔ maa m-pahi suɣilo ka di ti di n-gbe ya bee yi ŋun yɛn ka di yɛn zaŋ suɣilo maa kusi. Naa m-baŋla o ni nyɛ ninvuɣ so ka bol o na ti yɛl o chɛ ka o saɣis o. Yin nya paɣ ŋɔ ka o gbaya kaman nambo nir ŋɔ maa. Kaman nambo nir m-mali ka o gbaya ŋɔ maa. Naa zuɣutinsi yɛri naa ka o ni chɛ paɣ la, Bin suma ni bin biɛri zaa, di kpɛrila nayili. Naawuni ni kpa n-ʒi o ŋmanila tampuli, ka o deerila saɣiri ni biɛri zaa. Ka ni paɣ ŋɔ. Naa. Ka ni paɣ ŋɔ. O bɔri bee o je a sulinsi ni ka o be. Amaa ka saɣiri zaa. O yaai bɔra din niŋ buɣim ka chɛ ni. Ka saɣiri zaa. Naa, a sulinsi ni ka o be. N lihiri paɣ ŋɔ maa n suhu yiɣisirimi. Ninvuɣ yoli n-nyɛ o. A nyama binshɛɣu din be a sani n lihirimi ka a dabiya ŋɔ maa. A ni kul niŋdi binshɛɣukam ya ŋɔ man yɛla yɛn nimbansi ni. Di shɛli bi nyɛhigi ma. N kpabiri a yin yi lihiri o ka o ka taali. Di shɛli bi nyɛhigi ma. Ma so mi ka taali amaa ka lee paŋ ni taali maa. O mi paŋ bee n-zaŋ mi ti o. Bɛ ka la. A di wahala pam na a taɣimi. Domin n daŋ a nyɛbu. N daŋ a nyɛbu nyin mochi n daŋ a nyɛbu. A ku niŋ shɛli a wumya. Nyin mochi yisima yisima n gbali gaba ŋɔ gbali ni maɣa n chaŋ yisima chɛma chɛma. Na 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 yisima. Na wun ni gbandi dahi barika. Chɛma. A yaannim ni gub o taa. Wa yisima yisima yisi chɛma. Na na yisi chaŋ. N naba yiŋa laa ku yɛla ŋɔ. N wurim ŋɔ yisima yisi chɛma. Ba yoli. Na na yisi A wumda yisi na ko yɛla ma bila bila wumda. Chɛma. Buɣisi na film ka dɛjɛ mam ma. Bi ni o o niŋ ŋɔ maa di bi ŋmaa ni maŋli. Yin yɛtɔɣa. Chɛma chɛma. Bin gabili ŋun bɛ ka de alura gba. Chɛma chɛma. A bɛ chaŋ. Chɛma. Yawa. Na ni Na ko gɛrɛ ko. Chɛma gbawula chɛ ko o chɛ o chɛ ko. Chɛma. Ko baŋ ni tibila guro kpɛŋ maa ko kpɛŋ ŋɔ. Chɛma chɛ ko chaŋ. Chɛma. Muni ma ka liri nimbiɛli. O ŋmari ʒiri pam. A ku tooi yihi ma nimbiɛli. Bin ŋun shɛchɛri ka takuleta lɔɣu n gaai ŋɔ. Chɛma. Ko nina liri ka yuɣu nina ŋɔ. Chɛma dolo dolo ko chaŋ. Nyama nyɛ yɛla mi ka baŋ ya. A di ku mali nina gba ka yihi ma ni ma liri shɛli ŋɔ di pa ma taali. Bin ti ŋɔ. Ban mali nina gba bi ku tooi lihi ma liri shɛli a ni lihiri ŋɔ. Bɛ tɛhi ni ŋun ni ŋun nina lihiri ka di yuɣu nina ŋɔ. Nina a ku tooi lihi ma nimbiɛri. O ŋmari ʒiri pam. Chɛma chɛma a nya bin ŋun nina ka taai dina. Chɛma. Wai yawa soli maa. N ba wula a nyɛ paɣa ŋɔ a nyɛ paɣa ŋɔ a ni lihiri ŋɔ ka ninvuɣ maŋli pa buŋ m-bala ii pa buŋ m-bala binshɛɣu kam a ni lihiri o mi o ni niŋda. Wula ka ninsal bɛ ya ŋɔ? Pa daadam bala ka yi lihiri ŋɔ maa. M mali pɔhim ka bɛ yɛli ka yi ni O yɛla yaha ka yi lihiri yi lihiri paɣ paɣ ŋun paɣ ŋun shɛrishɛri ka a takulɛta lɔɣu n-gaag o o ka a barika ka yi lihiri o maa. Ban yuli ŋɔ. N ba kpara naa ni yɛri maa ka yi yɛri o maa. Yi ku mali ti paai yin paai shɛm ŋɔ maa, ka yi yɛn nya binshɛɣu din bi chani viɛnyɛla yiŋɔ ka kɔŋ ni yɛli, ka ku mi di lani maa. Ti yula naa ni yɛli shɛm maa zaa, ti ku niŋ maa ka kahigila naa ni maa. Ka wula ka daa yi zɔra kpɛbu bee? Ka kpibu ka ti zɔra. Ka ni wula? Kai. Ai, man je ŋun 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 kuli bi tiri o maŋ di jilima zaa. Dama a ni bi yɛri ŋɔ maa, amaa a bi tirila a maŋ jilima maa. A yi yɛli ni ka o baŋ a gba zaashee ni nyɛ shɛli, naa n-nyɛ ninvuɣ so. Miri naa ma, o zaŋla jilima ti a. Ah! To ti ku deeri yi ŋɔ. Moshi! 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 Moshi, ti ʒini. Moshi, n tɔɣiri ka m bola maa. Ni kpuɣi napɔŋ kpɛna ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, sokam gaŋdi ma mi ni ni nyɛ ninvuɣ so. A ko m-bi gaŋ ma. Din nyɛ ni ʒiya ka nyɛ biɛrim shɛli din mali ka a kuuni ginda. Sokam ni yɛhira ka a kuuni ginda n-nyɛri zaa. Di zuɣu ka m boli a ni n ti sɔŋ a. To a mi yɛn sɔŋ a, a mali suhupiɛlli din ni tooi deei li bee? M paɣa, Naawuni be n suhu ni. Ami. A pun yɛli ni a nya buɣim shɛli din diri ma bee buɣim shɛli din di n suhu. N ku yum ni ka yɛli ma ni n di kuhi m mini n yidana maa bidibbil gaŋa ka Naawuni zaŋ larigi ti, o na bi lan ti ti. Ka ti gbibi bi gaŋ maa ka suhir o, Biɛ yini ka n ti ku tim bia maa. Ka bia maa chaŋ timsim maa nti kpɛrina dundɔŋ ni ka kuhi ka n guuna nti gbaai bia maa. Bia maa ni yɛn bahi saha shɛli o bɔrila ti yiŋ o lani ŋɔ piribu yuli ni ŋuni n-kuri o ŋɔ ni yɛli maa ka nachin kurili bia ŋun nyɛ kaman yuun pinaayi. O ni yɛn bahi o bolila naa piribu yuli ka ku yɛli ma m paɣa yaa ka zaŋ ka bi nya nasara m bi nya ŋun yɛn zabi n zuɣu mini n yidana maa ka ti ya ŋɔ naa ŋɔ boli ma n kana ti gbani o zɔŋ ni vi nyɛ zaɣ yini turi yi nyɛ zaɣ yini ni yiɣisina m bili ni hali ti ʒini ʒi shɛli o ni na ʒini deei lala turi maa. O mini o kpambaliba ka bɛ tuma zaa n-dihi ma vi wuhi tiŋ maa zaa n-yɔhi ma. M mi ka ŋun yɛn zabi n zuɣu. To di biɛri mini buɣim diri ma ka n kuna yiŋa nti chani ginda bɛ mi ni zaŋdi m maŋa n-sɔŋdi luɣ shɛli maa. Ka yɛli ha nti ni so n-yɛn nya ma m-pahi. Lala ka naa maa boli ma ni so n-yɛn nya ma ni mani n-ku bia maa ka ŋma ʒiri ka o piri ba. Tɔri pa taali. To a nya ni bola booni shɛli maa? Ŋun dee ni yɛla yɛtɔɣ shɛli kam maa zaa. Ŋun dee mali suhukpeeni din ni tooi deei li ni faara bahi. Paɣa m-mali suhukpeeni. A mali suhukpeeni? Moshi, a ni yɛn ni zaŋ binshɛɣu chɛli ti a maa, to man maŋmaŋa ka n zaŋ ti a maa. M maŋmaŋ ka n zaŋ ti a maa, di ku nyɛ shɛm m-bala. Binshɛɣu n-lan ka zuɣusaa n-diri kpukpaligu walli. Bɔɣa ni ŋɔ. Bindirigu ka n tam. Bindirigu ka n tam. Ka duɣu din ka a zaŋ tam? A duɣu mi. Ka di wuhi wula? Bɔ so ka a yɛn zaŋ duɣu tam? Wula ka a bɔri ni n yɛli ni a lan zaŋ a nuu shihi m binshɛɣu? A daa kunna yili ŋɔ maa, a daa ʒi ka a ʒi ŋmana na. Vuri ka a lee bɔri bee bɔɣa a lee lo bee kaman bɛ mi a ni bɔri binshɛɣu. N chɛfiri. Wula ka a bɔri ni ya ni a lan zaŋ a nuu shihi binshɛɣu? A zuɣu m-bala ka a mali tamda? A zuɣu m-bala? Wula ka a bɔri vuri shɛm maa? A nya ŋun viɛli. A shiri ku yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ a mari bini. A bini nyɛla m bini. Bansi nyaaŋa a ni tam maa, m mi a zaa di ka tam. N yɛla ni yɛn dimi, m biŋgula nyɛ a bini. M biŋgula nyɛ a bini. A ni daa kunna yili ŋɔ maa, a daa ʒi ni bɛ kahi a ka a kuna, ka a ka ŋmana ka kun doo yili. Bɔzuɣu ka a yɛn kuna doo yili nti zaŋ a yi daa m-biɛli, a ni bi tiri jilima so, a yi daa kpɛm n-nyɛ ba ka a zaŋdi m binyahiri n-duɣira. Nyin ka lahi ŋmana a? A ka lahi ŋmana? Duu ka n be n ku wum yɛyɛyɛyɛ maa ka mali hali ti paana kpe n siɣinda nyin bi niŋ a nyɛbu niŋ ni ka bɔri ni a ti zo ti a jilima ni wula bɔ yɛyɛ m-bala. N ni bi niŋ a nyɛbu n yɛl o mi yaa yoo di zaŋ ma lɛbi o nyintaa o di lan shihi m binshɛɣu o bela o dooyili ka m beni dooyili ka n nyintaa n-nya n yi dan ti zo paɣa n-nya n nyintaa n-nya ka wula ka o bɔri ma vuri ni n yɛli ka o nya m pa niriba Ka a ti zo m-bala. wula n ti zo. Dahin shɛli bɛ ni kpuɣ o na yili ŋɔ m bi bɔla m na ti gbali n zaŋ o gbubi la yaa ti zo m-bala a gbib o niŋdi wuntaŋ o yi bi kpuɣ a bini ŋun bini ka o na yɛn kpuɣi. N ŋɔ yaa n ti zo m-bala ka n ti zo m-bala yoori lan shihi m binshɛɣu o nini bi tiɣi ma ka m mi yaa yoo o ku o taɣi ma o ŋmana ka cham binyahari m bi bɔri yɛltɔɣa m bi bɔri yɛltɔɣa. To mali ka a dihiri bibu maa a ni nya yaɣiyaɣi ŋɔ maa yɛninim yi gum bɛ ku yɛn a nyaŋ ma mi. Yɛninim yi wum ka yɛltɔɣa shɛli n-nyɛ li ma sokam pun mi li mi. A paɣa yi kun dooyili o bi kahirila o yidaan paɣa ŋmana ka wula ka sɔŋ yɛn kuna dooyili nti kpuɣiri o yidaan kpɛm paɣa binyahari ka yo di lan kpuɣili ka di nyɛ yɛltɔɣa wula? Ka o bi zaŋ a bini n-ku bukaata. Nyɛ n-yo suu gbaai ka chani to m bi bɔri ni. Domi a ko ni be dundɔŋ ŋɔ ni m bi nya ŋɔ maa. N zaŋ duɣu din tam naa zuɣu ka yili o lee duɣi bindirigu yili ŋɔ shee o boli o ŋmani o ku bom o ŋmana o di lan shihi binshɛɣu i ku bɔri ni yili ŋɔ ku maha ka ti zaa ku beni ni suhudoo naa zuɣu shee na di lan shihi binshɛɣu m bi bɔri vuri a wa n yɛli ma o yidana ka o bo laɣa ti o ka o gba chaŋ ti di o yidaan paɣa binyahari man bi bɔri so nyini a yi ni yɛra maa a lan zaɣ a niŋ ti pa wumli naa zuɣu ka lan zaŋ a nuu shihili a ni dɔɣi ti kahili a mi ni nyɛ so. A nya yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ, mani n-su li domin ti so nya a yidana. Mani n-su dundɔŋ ŋɔ ka su a, ka su o, ka su a yidana. Di zuɣu zaŋ suɣir o. N dee gbubi suɣir o dundɔŋ ŋɔ ni, a ni ti niŋ o. Chɛli kumsi, n je ni n nyari nintam a ninni. ʒilo ya nagumsi nyɛma n bɛ yɛn zaŋla bin tam ka di chɛ ka mina sabo nyɛma a nyɛma a mini o kana di chɛ ka n nya ata paɣa ka ti ni doli kana maa yi ka bi doli kuli maa mi ni ti ni tooi niŋ lala ka ti yaa ku doli kana ka bi doli kuli garim ka a bi nya o ʒiya shɛm n bi nya o dama a zaŋ binyahari n lo n nina yimina ti ʒini ma ʒini ma ka ŋmabu Man di ko niŋ mi doli ka eh doli kana n kpa doli kuli bi kpa. A ti zuɣu ba. O ka n sa bɔɣili ni shɛm ŋɔ to ku gbaai ma. Di dumna mira di saligirimi wo. Mira. To ti jim. N biɛli. Ka daa yɛn kulimi ka chɛ ma. A mini o pun kana. A mi niri biɛhimbi ka a ti bɔr o kuɣa. A mini o kuni. Ai, man naa yaa niŋ a. Ka wula ka yɛn dama ku tooi ʒi. Bɔɣa niŋdi ma. Bɔɣa yi niŋ maa. N dira kom ka yi su. Amaa bia maa nin kpeensi maa nimmohi m-bala o. Kom ka a yɛn su. A sa bɔla ŋmaligi lani ka o ŋmaligi kom niŋ na yili ŋɔ. Di a kuli siɣili n-nyama ka yɛn siɣi kuligi na ka a su. Amaa a bini ŋɔ maa yaa zaŋ bahi a ka alaafee bee o nyini sɔhi zaa hali chaŋ kuliga. A nya ŋɔ biɛli ka a mini ya sa bala kuligi maa ni ka n kɔŋ ʒibu ka yi yɛn yi ŋmabigi ma ka yi zaɣisi. Fiina, ka pa naan bi zɔri Naawuni zuɣu. Puli maa di bela a nuhi ni, puli maa bela a nuhi ni, ka ti paai ka kuligi ni ka bi ʒila bee ka bi ŋmabiga, ka nyin ku tooi ʒi puli maa ka a nuhi ni, di bela a puli ni. Kɔkara maa yɛn kpuɣimi n-tam a duni, n wuhi ti tam a zuɣu ni, a nuhi mini a duna n-yɛn chɛ ka a ʒi kom maa, ka puli ka a yɛn zaŋ ʒi li. To dina n-wuhi ni a bi zoogi ka ku n-doo yili yi pumpɔŋɔ bihi bi zibi ka nya. Paɣa daa yɛn kuli doo yili bee n-zaŋla garawa din saɣi garawa n-tooi kom palli ka o kpuɣi garawa maa gbaai di bee n-tim o duri zuɣu ka o zaŋ li ti tim o zuɣu ni pɔi ka bɛ lahi zaŋ o kulisi doo yili ka a kuna ka chaŋ kuli ka ku tooi ʒi ko garawa a toli ka ti bi ʒila zuɣu ka a kpaai kom maa ka gam kuna n-neei biɛɣu ka a zaŋ bɔɣati n-tooi kom ni a su. A yi buɣisi tooi kom ŋɔ yi a yi tooi kom ŋɔ ko shɛli din beni ŋɔ maa. Ka a bɛn suli a buɣisi n-tooi kom. Sheeji ŋɔ. Mani yɛn siɣi kuligi niŋ a ka a su. A bi tiri jilima maa nimmohi m-bala. Sheeji, mani yɛn siɣi kuligi niŋ a ka a su. Mushi. Ashee yinim je o yini n-nyɛ ninvuɣ biɛri. Sɔɣi maa m-paɣi ni sa yi kuligi o sa yɛli ma. A ni zaŋ chaŋ kuligi maa, bɔ n-ka a sa ʒi? A sa ʒi kom kuna. A sa ʒi kom kuna, shɛja yoli ŋɔ a sa ʒi kom kuna, ma ni yɛn siɣi kuligi M paɣa ni sa kuni o sa bi sɔɣi ma, o sa yɛli ma din kam baŋ ni kaman a mini a paɣa ŋɔ yi loya binshɛɣu. Ŋuna a fichi M ti paɣa sa ŋmari yɛli ma o ni paagi o kuligi ni shɛm, ka daa woi bi ʒila kom yi ŋɔ zaa o ko n-tɛri kuligi maa ni. Nyin kuŋ ni a kuli ʒi nimaani a yi ti nya kusiɣira ka a chɛ ka o ʒila ka a kuna, ka a kpuɣi garawa kuŋ maa n-kuna. Ka neei biɛɣu yina ni a ti tooi kom su, kom malila yi kpiŋkpaba yiɣira. M biɛli, ka daa la m paɣa yi kul ku tooi tooi kom niŋ saŋ ni a paɣa ŋɔ maa kaman paɣiba la. A paɣa m-bala ka yi mi daa paai o bala. A yiŋa la ka m ma lan kpahi ka paɣa pahi nimaani. N lan pahi m-kpahi o dapaɣa pahi ka n kuli ʒi kpe. M biɛhi a ni zaya ŋɔ ŋuna n-ti a jilima n-ku nyu. A bi ti ma, a bi ti ma, a ti ma a dolila ti fali. A ni daa ti ma jil shɛli kam zuŋɔ a dolila ti deei li. Eh, n be Dauda, ka o taali, ka o taali, a takahi nyɛmi yi chɛli paɣaba tapaɣisi la, a takahi nyɛmi a duu n-zaya la, ka a dasi mini ti kpala saa yi n-sɔŋ li, ka woligi chɛ ka chɛ a paɣa. A mini o zaa yɛn kparimi be duu maa nti tɔɣi ki mini biliɛɣu maa chani. Mimo Ni bi yɛtɔɣ shɛŋa din yiri a noli lan mi o ka a nya ku lan chaɣiri dapaɣa ku pam ka a nya binshɛɣu din yɛn niŋ a. O o bi ti a jilima ka daa nyin ti ma jilima. A m biɛri ka n yi bi saɣis o, ŋuna yɛn saɣis o ka m paɣa m-bala. N yi bi saɣis o, ŋuna yɛn saɣis o. Di nyɛ yɛlimaŋli ka a saɣis o, amaa a bua alahichi ku deei zuŋɔ bee n-deei li biɛɣuni. N daa minila ŋuni m-pa nira ka pahiri yi zuɣu. Yi bi bɔh yi yi polo ka n nyɛ M biɛri tinim pa niriba. Yi nirilim nyɛ dini? O a paɣa ni niŋ shɛli maa o yɛlimaŋli nyɛ dini? Zunzun ŋubira, a mini a paɣa n-laɣim be duu maa, m mali maa duu kpe ka paɣiba tapaɣisi ŋmɛbu Kpɛma nyaaŋa. kpɛm duu. O a yɛn be dini hal ka o ti A a ku ti guŋguŋ ŋɔ maa ŋuni a a ku a to vamla mani vama a ni baŋ ni a bi yaa maa vamla mani paɣaba tab paɣaba ti ŋmɛbu m-be a laha a ni niŋ maa a ni nya binshɛɣu a ni ku nya yili ŋɔ. A ti a ni nya. Oo ma yi yɛn ni ŋun bɔŋɔ m-pa binshɛɣu ashee chinchini ni shia a ku benimi o dimbirisi ka a dimi ka maagi a ni ʒiya n-nya nintam paripariparipari ni so nya so kam nya o pa niriba. A yuun ma maa din ka a paɣa sheege daa n-duuri wa. Man baŋya saa nyaɣisiya ka m baŋya pumpɔŋɔ. Dahin shɛli kani ka la yɛn tum paɣa ni yɛn yɛl o zilima pa yi zuɣu. Amin baba. Amin. Amin. To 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 to. To. Amin. Amin. Oh. Baba n wumdi a yɛltɔɣa maa. To din nyɛ n yɛli n biɛli. Paɣaba ŋɔ maa tinim su ba. Tinim yɛn n gbubi ba ti ni bɔri shɛm. Ti mi yi chaɣi paɣaba ayi ŋɔ baŋ ni ti yuri ba ti yaɣi bɛn tum ti din bi viɛla, bɛn tum ti chuuta, ka m biɛli ya ni di nyɛ dini. Tɔ! Ɛɛh! Moshi O mini m paɣa ŋɔ Fusheena bɛ kɔŋko yi be dundɔŋ ni. Bia maa ni zaŋ o muɣisi hali o nahim m paɣa maa hali ti yɛn ni buri bala. M mi ni nyari ka shini maa, a zuɣu ka n shini maa, dinzuɣu tim ma soli ka n saɣis o. Ka m be ya ni a, Mari ŋuna di di bi tu ni n yɛl o lala. Ni bɛ yi kul niŋ binshɛɣu ka di tu ni n saɣisi ba shɛm, man saɣisim ba. To din nyɛ dahin shɛli, Moshi mini m paɣa Fusheena bɛ ti be dundɔŋ ni n-kul nyɛ yɛyɛyɛyɛ ka n yina. N daa kul zaŋla yɛtɔɣ mooni n-sɔŋ ba. Man bi yɛli ba ka di ŋmani m pahi m paɣa zuɣu bee m pahila Moshi zuɣu. Ka lee zaŋ biɛhigu puuni yɛtɔɣa n-zaŋ ti ba. M ba Asuro, Shia daa nya m biɛli paɣa Moshi o ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛŋa. Shia daa nya o ni tuma tu shɛli, ka m pahi suɣiri o. O mi niŋsim ŋɔ maa di pa kanami ti paai ka di ʒiya n-yi bi yi yili maa ni nti n tum gala. Dama Moshi ʒini o yɛri yɛtɔɣa ka nyin doo yɛr o ka o chɛ a yɛli labisi. A yi mahir o suhi, to ŋun yɛn baŋla o ni yɛn niŋ shɛm n-yɛl a yɛtɔɣ shɛŋa din yɛn zabira bee din yɛn tuur a suhu ni. Ka m biɛli ti kuna ka n zaŋ yɛtɔɣa ŋɔ sɔŋ. Shɛhira nya m biɛli ni niŋ ma yɛli ma yɛtɔɣ shɛŋa. M mi je ni m be dundɔŋ maa ni, ka yɛtɔɣa ŋɔ maa di ti ʒi ti zaa ni bi bɔri binshɛɣu maa. Domin yi yɛn be dundɔŋ ŋɔ ni ka Moshi yɛri ma o ni yɛri ma zilin shɛŋa maa, m ba Asuro ni ti tum din chɛya, ni ti tum gala. M mi je ni n niŋ binshɛɣu din nyaaŋa ka galimi beni. N yɛlimi yɛn zaŋ na nti zaŋ sɔŋ ti ba a mini ti ba daa beni. O mini lahi kani maa ti niŋ saawara lan kpalim la nyini. Yɛn yɛn zaŋla m paɣa ka ti yi yili maa ni ka chɛ m biɛhigu ti zuɣu ka n ka maa. Baba, Naawuni ni chɛ ka a kana ti mali ma saawara maa. M mini a ba zuɣu bee ka laa? A saawara kam pun maani mi. Dalila ni n daa dola kpe ka a paɣa kpɛna ni o ti mooi buɣim. Ka kana kpe ti puhi ma, ka m puhi o m-bɔhi yi zaa yɛla ka o ni mali alaafee. O ni daa kuni o daa yɛliya. N daa zaŋ saɣisigu pam ti o. N daa ti o saɣisigu pam. Man ni lihiri a paɣa maa o mali suɣilo, ka m bɔri ni a gba deei lala suɣilo maa. A nya ti Dagbanli puuni, a paɣa maa ni nyɛ tarinsi lan maa, di bi tu ni a zaŋ o n-taɣi yuli. Kunduŋ yi varisi a ka a guui, o yɛn gbaami. Dini ka bɛ yɛn ni zaɣila buri maa kunduŋ naba ni. Ninkura maa n-daa yi chani mɔɣuni maa, kunduŋ daa yi nya bɛ ni chani soli, o yɛn dolimi m-mali o naba ŋmɛri tiŋa. Tɔ ŋun ti ku guugi ti o lee dibu ti o. Amaa o yi ŋmɛra ka yi zaa ku chana, o gba baŋa ni bidibisi n-nyɛ ya ka yi chana. Zuɣu ni yi yɛn yɛl a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a yi niŋ fa wɔɣili n-zaŋ a napɔŋ vuui sambani ni yɛtɔɣ shɛli ni ti doli di nyaaŋa na ka a bi mi li. Bansi tinim Dagbanli puuni. Paɣaba zaŋdi tarinsi n-taɣiri yili yaha. Zo m-bɔri ni a zooi suɣilo. A wumya? A biɛli m-bala, o mi ti zo n-nya a. Paɣa maa n-nyɛ ninvuɣ so ŋun bɔri ni o woliya maa. A baŋya? Din be a maa di na mini paai ma, amaa n daa zaŋla n suhu ti Naawuni. A malila kari dundɔŋ maa puuni. Dabɔɣu maa ka o kɔŋko dabɔɣu n-nyɛ li. Yi ba maa yi daa kul kani ka kul ka binshɛɣu fali ka yi di ma. Yi wumya? Di zuɣu lala bini maa nyin ni yɛn niŋ shɛm ka dundɔŋ maa mahim. Boli maa paɣa ʒili duu, o yi lan niŋ ya kam, ŋun pahi n suhu ni. Puli yɛla ni di kuli yuuya, di ku tooi paai yuma ayi. Baani shii dii pa ni Naawuni yiko zuɣu, puli ŋun kuli yɛla ni di niŋ binshɛɣu kam chira awɔi, di yɛn dɔɣimi Naawuni yiko ni. Paɣa maa yi dɔɣimi, to di ŋun ŋuna, a ni tooi yɛl o, M beli ni suhu soli n-kpa yaakaza polo, n gba ti bom bom ma. Ka di bi ŋmani kaman zabili maa zuɣu ka a chaŋ. Domin m mabiligu ni ʒiya maa, di bi dari daani. A gbaaya, Baaba. M ba Asuro, n wum a ni yɛli shɛm maa. Ninkura n-yɛra, Kawaandibili bukaata di zooya, di yi kuli ka shɛli amaa n tooi kabili kpuɣi ti. Ka daa m-beli bi lihiri ma lala. N yi ku ka o bukaata n ku tooi niŋ binshɛɣu dundɔŋ maa ni. Yaha, ni naanzuu yi sa a nini ka a ku tooi sibigi li, a zɔrimi ka chɛ li. Ma yinim maŋ nya ka yi ni naanzuu din miri biɛɣu di lurimi yi ni. Dinzuɣu n je ni saati mini baai ka n yɛn yo karo. N yi zaŋ m paɣa maa n-kuli kaɣi di yi ti be ka wula, biɛhigu maa yi ti lahi viɛla ni n labi na. Di pala n yɛn zomi zaaha ka chɛ. Saako mini baa ka a yo karo. A mi niŋ fa waɣila ŋan zaŋ tarinsi ŋɔ maa lan miligi ti ni di zɔri shɛli maa din na ku bala. Dagban noli n-nyɛ buɣili. A gba yaa, Dagban noli di nyɛla buɣili zaŋ ti o. So ma ni yɛri a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, m bɔrimi ni sɔhi biɛɣuni a ti yɛli ya, a mi ni daa maani ninkurigu yaakasa saawara maa, o bi ŋma ma ʒiri, o yɛli ma yɛtɔɣa maa ninni zuɣu zoon suɣilo ka ti diri daanfaani biɛɣuni. Ninsal ŋɔ ku tooi zaŋ a suhu ti Naawuni, ka binshɛɣu lahi tooi nyaŋ a. A baŋya ka di nyɛ tim. N daa sɔŋ ŋɔ maa. Di zuɣu zoon suɣilo ka paɣa maa ti nyɛ o zuɣu suŋ tariga. A wumya? Zoon suɣilo. N dee baŋ ni kaman ni yɛl a yɛtɔɣa ka a wum, to Naawuni gaafara nyin kul zoon suɣilo ka ti nyɛla biɛɣu ni nyɛ Ma, n di naan ku wum ŋɔ, n naan ku zaŋ li na ti mali saawara. M paɣiya, Naawuni chɛli ya tooni ka ti doli. Naawuni yu a ka a nyɛ paɣ suŋ. A yi gba di yɛn nyɛ o kpee, bɛ naan kul kana ti lihi a, biɛɣu kam bɛ di yɛn kanna ti lihiri a. Fushena. Bo ka niŋ maa? Oi, bo ka niŋ maa? Man be ni tuuba ni ka a ŋubira, dama n gba nyɛ din nyɛ wusuusa. Fushena. N gbubila kurigu o bɔri shee pam. N lihila zaɣ yini taɣi kɔba ni, dama dibaayi maa ayi ata n-tab tabi zuɣu, ka ti mi ka n nyɛ dibaayi. Ka nyɛ bɛ zaŋ suhi wula ka a kɔŋ chani duu n-du biɛlim puuni nti yihi m bini ni ŋmani man kɔba ni, ka a ku yihi kurigu maa dibaata n-taɣi taba, ka a tooi nya yiko n-yihi kuriga maa n-kana nti da wasoosa n-ʒiya ŋubira, ka di pa n yɛda ni bee ka bɛ mali ma saawara. A bini maa ka alaafee n-ti ni m-bala yo. Wula ka a nini kpɛma shɛm maa? A kala ŋmana yili ŋɔ. Nyini kaman yaa bɔɣa lee nyɛ n-zali a nyaaŋa ka niŋdi binshɛɣu a ni niŋdi. Wula vuri ka a bɔri ma shɛm maa? Eh? A nya ŋɔ beni. A ni yɛli shɛm maa mari bi niŋ. Ni bi kpaɣi bini ka kpuɣi ŋun bini. Ka kpuɣi fiɛŋ bini. Saha shɛli kaman o ni niŋdila shidi tali ŋɔ maa ka yɛn yɛli ni o bi kpuɣi m bini ni ka kpuɣi ŋun bini. A n daŋ nya a. Nyini ka bɛ daa nya ka dɔɣi ma bee mani ka m ma daa nya ka dɔɣi? Ka a yi bi kpuɣi m bini ka di yɛn nyɛ eeh paɣa yuli dola. A yi ka ŋmani yɛn lan dab, to nyin dab sɔŋmi tiŋa n-dira. Man nyini zaŋ amaŋ leei bua. Dama daadam kam ku tooi diri takahi shɛli a ni diri maa ni wula? Wula? A mali ninkpeensi pam, nyam shege n-tariti yɛtɔɣa. O dabitali n-lee bala, sheeji. Daan tuuba chim. Wula ka a bɔri vuri shɛm maa? A ba bimbo. Wula ka a bɔri vuri shɛm maa? Saha shɛli kam yɛli a kala ŋmana, a kala ŋmani shɛli a mali diri bindirigu yili ŋɔ. M pa nirilim ka a ku bɔra bee? Ka lala, n lihimi na ka ŋmani maa be a duu, ka bini be di ni mi je ni gbubi binshɛɣu kpaani ka di nyɛ taali. Di zuɣu ka m paɣi ŋɔ maa. Ka daa n tooi puhi a naani a bi kpɛri n duu. Ihi, ahi, n ŋɔya a ni yɛli yɛltɔɣa shɛŋa zaa yɛn baŋ ni vuri ka a kpama. Oo, kuriga maa zala n duu, a kuriga. Ka a je ni a kpɛna n duu ka bɛ ni vuri ka a bɔri ma. Eh, ka kpɛna ka daa kuriga shɛli a ni maa lee tabila dukpuni ka ŋooli na kɔba maa ni bee eh, mɔpilli zuɣu ka a doli kpɛna ti yihili ka sɔri ŋɔ. Ka a mi paara a sheeje nya nyini sheeje nya ka a barika a wunya boo a a tindi ma yini ŋɔ na a zan ni a a a sheeje tali ŋɔ a ti ni ta dan ka nyɛ sheeje ŋɔ n nyin bi yɛra saha shɛli ka n yɛra yɛltɔɣa nyin fo ma Eh, nyama. di chɛ ka n yɛra yɛltɔɣa ka a yɛri ma labisira wula o vuri lee bala. Moshi, bo ka a niŋdi shɛm ŋɔ? Bo ka m bi niŋ? Nyin nyɛ o niŋ binshɛɣu. A nyɛ o niŋ ma binshɛɣu. O ni diri binshɛɣu, o, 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 ka wo soosi maa ka o kpaai bahi maa? Ɛɛn, dini ka n kpaai bahi maa. Moshi, a ba, wula? A bala buŋ bee kuɣa, dini ka n kpaai bahi maa? O kpuɣila n kuriga yaa, ka m mi kpaai sɔŋ ka kpuɣi m bini. Ni o yɛn kpuɣila o kuriga ka binshɛɣu be dini n-ʒiya, ka o je ni o kpuɣili kpaai lo o nɛma ka di nyɛ taali, ka o kpuɣi kuriga kuŋ maa. N yi ti da wasawasa na ti ŋuba. Ka di zuɣu nyɛ taali. Tɔ saha maa n garo la yaa ka kpuɣi o kuriga maa dama o mi bi gari ma yaa. A mo biɛli n-nya a garo yaa. O ni lan ʒi ʒi shɛli ŋɔ maa o ka kparigu kparigu ni maa niŋdi o shɛm. Ʒi o ʒiya. Bo ka o ʒiya kaman wula a lan yihi a bini maa pa polo yaa. A ku cham ka m baŋ a ni nyɛ ninvuɣ so. Mani n-yihi pa. Dama man ka yidana ŋun yɛn zabi n zuɣu, ŋuni m-mali yidana. Eh, ŋuni m mali yidana ka o zabiri o zuɣu. Saha shɛli kam man mini o yi ti ku mali yɛtɔɣa bilifu, a yina shee a filim ma m-pahi o zuɣu. Ŋun lee yɛn zabi yaa la mi zuɣu? Maa malila yaa. Ni Naawuni yɛn zabi O mi ka. O mi ka. Naawuni yɛn zabi n zuɣu. Naawuni, Naawuni zabiri yaa la zuɣu. Naawuni lan zabiri binchɔɣu Di ŋɔ nyɛ a zuɣu. ba n-nyɛ Naawuni. Di nyɛ a ŋahiba n-nyɛ Naawuni. O ni zabi Ka a di nyɛla a zuɣu. gba zaa Ti kɔrila shia Naawuni ŋɔ maa. puuni, a ni tooi, a ku, a, a ku tooi wuhi ma lala. A yɛri ka tiriti n nini ni n ŋme ŋmaagi a nuu maa. Ni ŋun nuu. Nambo bɔɣa lan bɔri ni niŋ niŋ a ba moshi nambo dini ka a lahi bɔra ni niŋ niŋ a yili. A yi kɔli nyɛ bi yi kɔli nyɛ ka a ni paɣa puu paɣa puu a paɣa maa kɔli niŋdi puu yaŋɔ yaŋɔ bi kɔli ni a gili kali paɣa puu nim a ni tooi gili kali. Paɣa puu nim ban bɛ yɛli lala ka bi niŋdi ba. Bi tirila bi yiŋ nim jilima. Ka jilindini ka o bi tira. Jilin bɔ ka o bi tira jilin bɔ ka o tima de jilindini ka o tima. Jilindini nyin biri ŋɔ maa a ku yihi li mi pa polo ni a ku yihi li mi pa eh. Wɔshi n suhira a dini n sɔɣi a dini n sɔɣi mam yihi n pa polo ni nyin dini sɔɣi. Wɔshi n suhira n suhira chɛ ka o dɔɣi ni o puli ŋɔ ka mali alaafee. Chɛ ka o dɔɣi puli ŋɔ ka mali alaafee. Man chɛ ka o dɔɣi ni alaafee. Pumpɔŋɔ a tiri mam lee sɔŋ ya. A ni ku kpalim shɛm ni ku suhir a shɛm, chɛ ka o dɔɣi ni alaafee. N gbaal o dɔɣi n-gbib a. A pɔri gba ni a gbaag o dɔɣi. A yi dan ni n-chɛ ka a dɔɣi ni alaafee, n gbaal a dɔɣi. N gbaal a dɔɣi. N gbaal o dɔɣi. Man dɔɣi, man dɔɣi, man yɛn ni n chɛ ka o dɔɣi ni alaafee. Man yɛn dɔɣi so. A ka alaafee. M mali daba m bi she tim. Wula ka yi di ku ŋmaligi yi nti kpɛrina ka dundoŋ ŋɔ maa ku nyɛ yeyeyeyeye ni wula m-bala? M biɛli. Zom Naawuni, lihima bindirigu ka Eh, moshi kana ti kpaai bahi domin Fushena zaŋ niŋ o kuriga na diri zuɣu. Fushena n-yɛn kpuɣi o kuriga ka nya ka a nɛma be di puuni n-za a duu ni ka o je ni o kpahi li lɔhi nɛma ni ka di lan ʒiya ni yɛtɔɣa ka o kpuɣi a kuriga ku n-yɛn ti da o tɔbusa maa na ti ŋub a, dina n-lɛbi taali maa ka a kana a ku tooi guli ka o ŋub o maa ka kpaai li bahi. Wato o ni kpuɣi kuriga shɛli da wasooso maa zaɣ kuŋ n-nyɛ li. Dini n-lɛbi taali maa. O yɛli zaɣ kuŋ n-nyɛ li ka o di bi kpaari o binshɛɣu din be o ŋmani o kuriga maa ni n-niŋdi o kuriga ŋɔ ni ka zaŋda. Man bini ni kuriga maa. Din ku tabi tabi n-taɣi kɔba ni maa. O maa di pa zamaatu daya a yihiri li mi na. Wallahi ka n ku chaŋ ti nya yi ko n-yihi ŋɔ maa na. N da wasoosa n ʒiya ŋuba hali ka daya zahim maa. Ti pa yi shɛli ti mali suuna yi ŋɔ ka o yihi kurigu ŋɔ kpe ni, a mi nya o ni yihili na. Ka n yɛn yɛli ka di lahi nyɛ taali. Ŋun daa yooi paɣa daasiraachi ka bɛ duhi tuba kuli soli, man mi sambani ni ka bɛ daa pihi ma na nti niŋ yili ŋɔ. Nyama, yɛn jɛla mi yuli maa zuɣu. To tiri hali ti yɛli ma yaa yi ni n chɛ ka o paɣa ŋɔ dɔɣi o pu shɛli o mali maa ni alaafee. Woi! Woi! O tili ma mi n-leei sonya. Din ŋɔya sɔɣi ka o paɣa maa. N jɛla. Dunia mini n paɣa maa nambɔɣu. Ɛɛ, nambɔɣu ŋɔ a ti zɔn ya. Nambɔɣu ŋuna. Mɔmsiri bɔɣu yi lahi bɔri ni ti mɔmsi ya. Ye ti zɔn ya nambɔɣu. Zuŋɔ di paai dabisili ni ti zɔn ya nambɔɣu yaa. A nya a mini a paɣa maa zaŋ o ka yi bo biɛhigu shee. Di naam maa, ɛɛn. Zaŋm o ka yi bo biɛhigu shee. Din kuli nyɛ shɛm. N-dee wula ka a yɛli ma? A zaŋ o yi yili ŋɔ, a wumya hali a tibili n-kpɛma. Yaa zaŋ o bo biɛhigu shee. Ti muɣim maa. O chɛ ka a paɣa maa dɔɣi ni a alaafee paɣiri so dɔɣi ni nya zaŋ o bo biɛhigu shee domi hali duu ŋɔ maa man pun mali nia ni n chani daa luli dama a ni kɔŋ li malibu ŋɔ maa di shɛɣu n-shee ka di yɛn lu di yɛn voola duu ŋɔ maa ni to dama di yɛn ʒiya la din ti ʒini duu ŋɔ luhi yi ko yɛn di yɛn vooli mi bɔmi biɛhigu shee saɣasi doli yi ti paai din dikpuni kpunkpanjuhi n-tɔri taba bɔmi biɛhigu shee wasa wasa dibala n daŋ yɛli ka ŋɔ ka din ku bɔŋɔ maa dibala n yɛli dibala bɔmi biɛhigu shee kpɛŋ Ni bo biɛhigu shee o mi ni yɛri maa yaa nyee bi zaŋ a paɣa maa n yi yili ŋɔ to man ni yi ka chɛn ya naa zaŋ o yi wuntaŋ ŋɔ ni di lua i bi yi wuntaŋ ŋɔ ni di lua yuŋ ŋɔ naa so biɛɣu ku neei ma ni yili ŋɔ N kan yɛra maa yoo bia n-tarigi o mi ni bi tuhiri nintɔri ka ʒiri li. Moshi di yi di yi dama nyin daa zali ni ŋɔ tankpaɣu nyin miri ka a yi tinim ban nyɛ saamba ŋɔ tinim ni yi. A hali n-chaɣ a nyɛ sana. Domi a kpuɣi a paɣa na nti zaŋ o leegi a mabia. Bee pala ka ŋun ni ku niŋ ihi o nyaaŋa ka a zaya. To ni yɛra maa wuntaŋ ŋɔ ni o lu yɛtɔɣa ka yɛra pa dabisa zaŋ o yili. Bomi biɛhigu shee. To a ni wula ka a muɣisi niriba hal ti tabili dikpini. Dunia n-bala dunia n-bala kai ban bari yuri ban ti lɛbi tin chɛli maa ban mali bi zuɣu duri gbɛra ban ti gbɛri zɔŋ ni maa di pa taali ŋariŋ naan yi ti kɔhiri ŋarima ma biɛhigu maa di lɛbi ŋɔ maa. She na zaŋ sɔrɔ chira ala n-chɛ chira ala n-chɛ bala yuŋ ŋɔ ti ni dɔɣi ka yi. Ba gafara. Wai, amara ba. Ba. Kawai ka vuhim la. Tuma bɛ wula baba. Baba wula. M ba Asuro, m biɛli o ni niŋdi ma niŋdi shɛli maa ni yi yili maa ni yi. N yi bi zaŋ n nyɛvili yi bee n bi zaŋ m paɣa maa nyɛvili yi, ti zaa ni je shɛm di ti ni niŋ. Yɛtɔɣili bɔ n-leei di muɣisi a hali ka a kana ti ku ʒini n-vuhiri gindi ŋɔ maa ka ti kuli kani, ka di nyɛ a ni yi ti yiŋ maa ni. Baasuru Naawuni deei suhigu a ni tiri. Tɔ n wumda. M Baasuru, ni yɛla ya ni ti yi ti yiŋ maa ni maa ni yi. N yi tɛhi ni Moshi ni niŋdi yɛtɔɣ shɛŋa maa, m biɛli bi mila di yɛla. Ashee pumpɔŋɔ o mini m biɛli yɛn gbaai li duu. Ŋun be ŋun ni ku tooi yina ti zaŋ li niŋ ma domi ti yi ma pu yin ni na zuɣu maa, ka o to Moshi bahi na. Moshi yi yina ti niŋ ka n yina ti yɛli, ka m biɛli yɛli ni o mi di yɛla. Man mabia nyaa. Ka di nyɛla saha shɛli kam Moshi yi yɛn yɛli ma yɛltɔɣa, o yi yɛri ma, o yɛri ma ka ŋmɛri ma la ŋaha. Zuŋɔ ŋɔ, Moshi mini m paɣa mali yɛltɔɣa ka yina ti yɛl o ka o yɛli ma hali ka di n-ti wuhiri ma ni ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ŋun ni bɔri shɛm ka o yɛn niŋ ma. Ka m biɛli yina ti pahiri o zuɣu. Mali wuhi ni o mini m biɛli gbaari duu ka o zaŋ li yirina ti niŋdi ma maa. M bahi suli ni yi yiŋa, ni yi ti yiŋa. Wa ka di lee wuhi ni kaman ni ku zaŋ ninkurilim hankali shɛli kɔhi ti a maa zaa yoli ka n kɔhi li ti a maa bee? M bahi suli, a yɛli ma n daam. N deei ya. N yɛli ma n yi ka n deei. N je ni n ti niŋ binshɛɣu a yɛligu ŋɔ maa nyaaŋa ka a bi mi di ni. Sɔhi maa, eh, dali maa ni m-bala. M bela duu n-ti wum m paɣa ni ŋuhira ka n kabi yina. Ka di ti nyɛla Moshi dihi o mi sɔŋ tiŋa n-chaŋ o kukoli ni bindirigu zuɣu. A zaŋla o kuriga n-niŋ bini n-zaŋ zali a duu, ka o je ni o kpe a duu ti kpuɣi, ka a diri n-za dundɔŋ ni ka o kpuɣi li niŋ bindirigu ni, ka a yina ti n-dira, ka a yina ti yɛl o hali, ka bia ŋɔ ti yɛn yiɣisi m-bo ŋmani na nti kpaai ka chɛ a kuriga ti a, ka a to bia maa luhi bindirigu maa zuɣu, ka chaŋ o kukoli ni. Ka n wum bia maa ni ŋuhira ka yina nti yɛl a, Moshi, a mali alaafee? Ka m biɛli yina duu ka ku tooi n-zabi m paɣ ŋɔ zuɣu, a mi ku tooi zabi n zuɣu, tiri ŋuna di di tu ni a fo. Ka a kana ti yɛli ma ni ti o ni niŋ shɛli ŋɔ maa ni bela n na bala. A biɛli o mali alaafee? M ba Asuro. O mali alaafee? M ba Asuro. Paɣa maa Moshi gbaala m biɛli ni ku yɛn zaŋ li sɔŋ a shɛm bala. O gbaala m biɛli n-niŋ o taanchili ni. N kpamiya ni m biɛli ni niŋdi shɛm ŋɔ maa, o lahi ka o hankali ni ka niŋ li maa. Dinzuɣu n yɛn be yili maa ni nti niŋ din bi tuui. Dagbamba yɛliya ni nyɛ nyɔndi biɛɣu di karili nyɛ shia. A mi yi ʒi ʒili ka ku tooi suui, a daari li mi luhi. Amaa pa ʒi shɛli din nyɛ chuɣu, pa ʒi shɛli din nyɛ ŋmani. A yi daai li luhi, di shee ka wula din yili. M ba Asuro ni suhi soli. Baba! Dagbana ni yɛltɔɣa yi muɣi noli di ku yi nyini. Shee ka di ku yɛn ni yɛli. N ku tooi ti a soli ni a yim yili maa ni, m mi ku tooi yɛli ni a be yili maa ni. A wumya? M ba Asuro. Yɛla maa ni kana ti paai shɛm maa, dindee lee ka di nyɛla a biɛli kul malila o daalaafee ka yɛli li maa. Wa! Wa! Ɛɛh! M ba Asuro. Moshi yɛlimi hali ti paai ni saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ ni o ŋmanila naanzua. Ni bɛ yi sim o niŋ ma kom ni n ku tooi nyu. Ni n yi niŋ ni ka o lu n ninni ni n zommi maa. Yɛtɔɣa dini ka Moshi lee yɛri ma maa? Ɛɛh! Paɣa maa di tim. Di bi libigi ma. O di tim. A wumya? Ka halli m-bala o mali tim. Kai! O mali tim. O gbaagi m biɛli. O ma o bi gbaagi o ŋun ku mali tim. Amaa m biɛli ti yɛn baŋ ni o ni chaɣ Moshi niŋdi shɛli ŋɔ maa yɛla nyaaŋa, yɛl kara mi nyaaŋa shiri yɛn nyɛli. Hal man ni daa bol o dahin shɛli na ti bohi maa gba, ni zaa duɣirila yi duɣibu bee o? M biɛli ti ku tooi laɣim di yili maa ni, ti ku tooi laɣim biri ti yɛri man Yi zaa duɣiri yi duɣibu. Tɔ! Yɛla maa ni kana shɛm maa yaa, n ku tooi zo yi kuŋa, dama di yi ti leei ka di ʒila kamina ti na, n ka di ni. A yi buɣisi shɛm maa, a yi baŋ ni biɛhigu shee beni, ka di pala a yɛn zaŋ o mi baɣisi yɛda beni a ni tooi chɛ. Tɔ amaa yɛn yɛla la yɛtɔɣ shɛli yi yiŋ maa ni, a yi yu zom Naawuni mini di zaŋ a vi zaa tir a ni. M ba Asuro m be n yimi zaasa. N yi kpɛrila n daa chani kuraa ka yɛn ni n lihi ma o duri ayi domi di niŋ shɛɣuni ni ka o chaŋ ka kuna. M be n zo n-chaŋ tinshee n yɛn kahila m mini m paɣa maa ka ti kuli lala yili ŋɔ maa ni. M biɛli yi bɔri ma wuntaŋa n ni chaŋ. O yi bɔri ma la asiba bee yuŋ, o nyɛla ŋun yɛn nya ma. Biɛɣu yi lan neegi asiba ka a kpe nti puhi ba dasiba ka yina, ŋun ni saɣi ka o saɣi dundɔŋ maa ka a puhi ba. A ba na be dundɔŋ maa ni? A wumya m ba. A wumya? A wumya m ba so. A ba na be dabɔɣu maa ni. Biɛɣu lan neei, nyin kpɛm ti puhi ba asiba dasiba ka yina polo. Ooi! A kari ni tooi di ba. Ka bani ka a yɛn yuri ka chaŋ ti puhi dasiba maa dabɔɣu maa ka a puhi maa. A yi ti nya ka bia be yili ni ka ninkura kpɛri yili maa ni ti puhir o ka di nyɛ dabɔɣu ka bia maa ka bi tibigi lala yili shɛli din beni maa dɔɣirikpɛm yiŋ n-daa bala ka bia maa kpalim beni to di zuɣu ban ni tooi chaŋ ti puhi o bia maa ŋun kuli bi chaŋ ti puhi o di ka taali. Amaa ninkura maa gba ni tooi chaŋ ti puhir o ka di nyɛla dɔɣiri kpamdila yili la zuɣu ka bɛ puhir o. So biɛɣu la neei a ku yina ka bɛ kpɛra, biɛɣu neei n-kpɛmla ti puhir a. Di zuɣu din nyɛ shɛm m-bala. N ku tooi lan yɛli ni a di yi yili maa ni. N yɛli n yaa tariga. M biɛli yɛli ma hal ti yɛli ni n yi o ni yɛri ma maa ni n yi kpalim be yili ŋɔ ka binshɛɣu ti niŋ ma ni man yihim o daalahichi. Ka Moshi yɛli lala. A beni n-kuli yɛli maa, Mosi mi di malila yiko shɛli dundɔŋ maa ni. A beni n-yɛri li maa. Mosi ŋun ni kuli, a beni ŋun ni kuli yɛli maa, hali Mosi ŋun kuli bi yɛli ka a beni yɛli maa, a beni n-yɛli maa. Dama o ni yɛli maa, o ŋun niŋ dini. A yi mali a tizo, ka o kuli yɛli a tizo ka a beli paɣa kuli yɛli a yɛtɔɣ shɛli ka a beli beni, o ku tooi li. Mabiligu. Mabiligu di bi kura. A wumya? Mabiligu bi kura, mabiligu neerimi. Zuɣu kpaŋ maa maŋa. Ni mali lahabali shɛli tira m-bala. M ba Asuro, a yi yɛli shɛm ŋɔ, ka di a biɛli mi lala. Ma din ka ya di lee ka o yi mali alaafee, wata nti nyɛ li. O mi kali alaafee yaa, di niŋ daba ata m-baŋ. Ka di nyɛla paɣ zɔra ban yi gbaagi o maa. A yi yi n-naagi, paɣa maa yi bi lahi mi o ni zaŋ niŋ shɛli, n-laba ti lu o zuɣu. M ba Asuro ŋumiya, Naawuni deei suhigu ni labi yiŋa. Amaa suɣulo n-nyɛ a kuli nyin bilan chɛ ka yi zaa. Bilan chɛ ka yi zaa. A ku kuli nyin kuli biɛri kpɛri. M ba Asuro Naawuni deei suhigu. Oi! Ʒɛmi m-bɔri ti nyɛ shɛli. Ka niriba ku zaŋ bɛ paɣiba n-taɣi bɛ mabiligu. Ka sɔhi biɛɣu ni di seen bɛn yɛla wula? Bɛ daawula ka n ti gbaai kpaŋ kɔri bee kpaŋ mini nuu ka ti zaŋli niŋ di karakara n-to sakoro niŋ di ni n-di ka piɛri ka nyahi yiligi ka ti yiɣisi n-daawa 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 huuwa bee ka a to baŋgu maa. Bee di kala gba Saha maa ka a zaŋ goligi buɣim dindina yɛli sa saabo dindina yɛli ka sa saabo dindina Ya n so pali o ni bi mi ni wari wa shɛli n kala ʒɛm ni n zaŋ to buɣim pɔi. Man suhu na saɣimmi. A ʒiri kuli sam hal ti kanna ka so yaa dindina yɛli ka sa saabo. Nyamari n yi ka chɛ nyee yaa ka nyee maa vuhi. N be baaba mini o paɣaba yi. A nyɛ biɛɣu ŋɔ paara? Ti nyɛ baaba mini o paɣa chɛndi ŋɔ maa suhupiɛlli maa, a di guhirimi ka n kpɛna. N gba ku be sambani maa ka mi ni ti zalila waa dundɔŋ ŋɔ zuɣu ŋɔ. Yaa yi wa dee di kala n zaŋ goligi dee ʒɛm. Ti bahi pumpɔŋ. Ka vuhi sɔhi. Zuŋɔ ʒɛm ŋɔ ŋuna m mina zaa waa nyɛli paai kɔŋko ka nyin bi guhi ma ka pun yɔhiri maa. E di simdi ni ti lunsili bia ka ti boli ba ka ti boli den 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 hoya den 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 hoya den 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 hoya den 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 hoya den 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 hoya den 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 hoya den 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 hoya. Di ku sumsum ya ti puhi di chuɣu yi. Maa ya ya ni tum ni a gbaai kpaŋ mini ni o kɔhiri. Chahi ti niŋli bia. Yaa yɛn baŋ ni dee ee wula ka n yɛn maa bia ba kpaŋ o maŋa shee a duu n kaɣisi ka a yɛn tali o ku baŋ ni a kpaŋ a maŋa shee ka kahi duu duu tabu n nyɛ ŋɔ maa. A yi kpɛrila ni m mi ka na bi kuna ka a suhu chaŋ ti baɣi ya maa. To a chɛŋ ka o bɛn gbibili viɛnyɛla o bɛ a ni yɛli ni o di waha o kɔŋ o bi mi di wahala ni nyɛ shɛli o ʒiri wahala. A pete pete maa di duu. O to. Sakoro maa buɣim ka m maani maa. Sakoro maa ku duɣimi saɣim zuŋɔ ka chɛli biɛɣuni ka ti di niŋ. Ka a ni lan kpara maa m ma sakoro maa shili pam. Ni pun yooi kpini maa ka bi yi maa a yi ti yɛn kariti bo bihi ni bi kari gbaagu ŋɔ maa bɛn bɔhi ni bɔɣi yɛn na. Ee yuŋ ŋɔ bɛ ku kpe ka n gbaagi. Naa, a paɣa maa ni dɔɣi o ni dɔɣi bidibila m-mi n-ku o mi, m-mi n-ku o mi, o ni dɔɣi doo m-mi n-ku o mi, yɛn ku o mi. Na, na zo, na, na, ni wula, na zo, na, bɔn kani. Zaŋla zaŋ shɛli di mi bi niŋ ma nyaɣisim. Zaŋla zaŋli ka Naawuni shee ti baŋ ŋɔ bidibiga ka m piri mi ni o ŋubo. Naa piri ba? Ni o ŋubo. Din kam vaai yiɣisi zani ka. Naa ka de zuɣusuŋ yɛltɔɣa n di bala ka a piri mi ni ti yɛn yɛltɔɣa shɛli. Ni o ŋubo ni o shee bidibiga ni o mi ni o ŋubo. Naa de de agun kpaŋ. Din kam gbalisi. Kpaŋ ka bi kpahi ni dundɔŋ ni maa. Buta mi n bala. Buta n bala. N dihi tabili ni zuɣu suŋ ka ti nya maa. To Naawuni bɛ Naawuni niŋla titi. Doo mi n yɛn bala. Naawuni niŋla titi. Doo n bala. Oi ka chɛ n yɛma ŋmaya pam. A yaannim ku saɣi. N yɛma ŋmaya pam. A yaannim ni zani a nyaaŋa. Di zuɣu a piriba ŋun yɛtɔɣa ŋɔ ŋuna naa. Yaa ka nara bɛ ka o niŋ ni maa. To Naawuni bɛni. Di ku ku bukaata. To to to. Naa doma maa gba ku doya. Yaa gba ni suhira. Dole n-nyɛ li. Dole n-nyɛ li. Ti yaannim maa ni zani ti nyaaŋa. Oi. Na. Kaasa. Bala dahili. To nam. Dole lan bala. Ni wula ni ba niŋ doli kani na so dola doli n doli ti nya i dola doli ti nya kai chama chama ka ti chama chama doli ti ni wula wai niŋ. Eh, ti nya zuɣu suŋ. Naawuni ni abarika. Ami, ami. Ti nya bipuɣinga. N paɣaya. Eh. Oi. Kana de so bɛni ni tooi kpɛna n-nyɛ o. N na yɛn suo la kom. Oo. Eh, n yi mali mali. Tɔ. Wai. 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 Ni kom yi yɛn pili, di pilimi ni balim nti niŋ kopaligu ka di kpɛma nti naai ni balim m-paɣiya. Yɛla maa n-yi kuli vuri ginda ka di ŋmanila saɣim kumdi maa zuŋɔ ŋɔ ti paai ti paabu shee. Ti kuna yili ŋɔ n-nyɛ anfaani Naawuni ni alibarika ni. Mm, mm. A gba mi ni yɛli maa ni din kam mali piligu ni mali bahigu. Zaŋ ti bahi suhu tibili. N be ti paaya. N be ti paaya. Ti yina zaŋ bindirigu maa yi. Tibimba, a ni nyɛ m ba niŋgbuna ŋɔ maa, mani n nyɛla ninvuɣ so Ŋun yɛn bɔhi biɛri m ba niŋgbuna ŋɔ zuɣu mani. Bɛ ti paɣi chɛli a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, ka daa bi tɛhi ni n Duuma Naawuni ni tooi dahim ti ka o ni dahim ti shɛm ŋɔ maa. M mi ni Naawuni ni tooi niŋ kam n-niŋ gari ŋ-ŋɔ. To amaa n nya ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ni dooni nyari yɛtɔɣ shɛŋa dabisi shɛli m mini ninvuɣ so ŋun nuu be m ba doo ŋɔ ni lala dabisili maa m min o nimbihi ayi ti pali taba dindali o ni baŋ ni ka paɣ yino ko n-dɔɣiri bi yɛriga dunia yaaŋa zuɣu. Mani n-nyɛla ŋun yɛn niŋ li. N suhira ni a ni palimi n suhu. Bɛ ti paɣiya ka daa ku zaŋ Naawuni nam n-ti o. A ku chɛ yɛtɔɣa maa, ka daa bi tɛhi ni Naawuni ni tooi niŋ kam. Ka o na dahinti ka o na beni ŋɔ maa, di bi so ni o ni dahinti ka o lahi kani. Ti yumba, ka daa tɛhi a suhu ni ni Naawuni nyɛla ninvuɣ so ŋun ni saɣi niŋ o dabili o ni be biɛhi shɛli ni ŋɔ maa. Ɛɛh! Naawuni yuri o dabili pam ni o tum o tuun shɛli o ni tum o. Bɛ chɛla n yɛri yɛtɔɣa shɛli maa, man dimi tɛha ni Naawuni n-dahim ti ma. Bɛ ti paɣi man zaŋla yɛlli kam ti Naawuni. Man zaŋla binshɛɣukam jɛli Naawuni. Man dumi ba Naawuni ni yɛli Dumi ba ka yɛri maa. Ti yumba ka a yɛli ma ni n chɛli dunia nima ka bɛ tum ti shee ka shɛli ti bɛ ni tum ŋɔ maa. Mani voli ni ka n yɛn kpe n-labina nti bɔhi biɛri mani n nyɛla ŋun yɛn niŋ li dunia yaangi zuɣu. Kpɛma n deei ma mi ni ku ya yɛn zaŋla binshɛɣu kam jɛli Naawuni, man zaŋmi jɛli Naawuni. Tiŋ naa yɛtɔɣa di nyɛla pali. To amaa zaŋ o suɣulo zaŋ o suɣulo binshɛɣu kam di nyɛla din yɛn n zaŋ tariga zuɣu zaŋ o suɣulo binshɛɣu kam ni chɛ Bishena. Ee. Naanzu ŋɔ bɔndali ka di yɛn pɔhi ka di baya. Maa nyɛla yɛ dali polo. Dali polo. N bi baŋ a polo maa zuɣu daba n ŋuna ŋun ŋuna. Di moobu maa moobu n bala. Di mi wɔbirimi yaha di zuɣu di yɛn chɛli hali ni dali polo. A bi kpahim ni din deei din saɣim pam. Laa ŋuna. Di mini ŋmani tam maa lahi niŋ tan kurili maa di shɛŋa wɔbirimi lura din zuɣu di dii bi ʒiya ni di mooi zaaha puu ŋɔ ni. Din tooi kuli pɔhi kuli yaa. Yi zahim di ti yɛn biɛɣu ti yɛn neela din dee din bahi mooi. A bɔri a chɛrila biɛɣu ni polo. Di saha di yi sa pɔhi di yi pɔhi biɛɣu ni zaŋ chaŋ dali ka dali daa. Dali ni ni nyɛ daa ŋɔ maa man di yɛn yaa a di sa pɔhili biɛɣu ni. Yɛlimaŋli. Ka a di zaŋ kpɛ daa. N yɛn niŋ shɛm. Ka chɛ n gba sani ŋɔ maa laa ka di moomi zaa. To. Ka di duu maa gbuni ha naanzu chirigi maa a lihili to dama din nim din bɛ kukɔɣu nyina ni ka di chɛri viɛnyɛla. A lee bi lahi tooi kuriti koko zuɣu. N bi lɔa dee filimbu bee? Ka ma ma yinim maŋ yɛla ni di yi ti paagi ŋɔ maa di kpalim soorila yi gbali pina. Aya. O Naawuni ni bahi shee yi gba ni alaafee. Bihi ŋɔ bia ŋɔ shikuru yɛltɔɣa n bi bɔri ni a mali li diɛmda dama dee Dali maa ni n wumiya ni o ni ka chee maa a bi garigi din na nyɛ zaɣ palli ka di mii nyɛ bilim ka o niŋ ka di chee maa man yɛn dini nyɛla a zaŋ ti teei amaa a yi shini o ni a yɛn zaŋmi darigi o tibili o tabi ban bɛ sambanni ban bɛ n tahi ni a yɛn darigila o tibili bee n yɛn ni o ba ni o ma kami ka laa mini dii bala. Shana bwela. Baba. Shana. Baba. Bwela. Baba kpali. Ti gbaala. Ti gbaari lala. Baba di biɛra. Baba. A ti a ni ti lala ka dee m ba yiɣisi maa. Din yɛn niŋ ka biɛhigu viɛli ka ti yaai. Din yɛn niŋ ka biɛhigu viɛli. A mi na ku niŋ ma biɛm shɛli ŋɔ maa dini n-ku kuma nya. A zom ni a shiri ku gbi nyuli nyuli paai nyuŋmana anii n-ku chaŋ ti kɔhi. Bɛ ni yɛn paaki nyuya ŋɔ maa na yɛn ya nyuŋmani ka a yɛli ma ni m pahi n suɣuri ka bɛ chaŋ ti kɔhi kuma ka a yi nyuŋmani laa Eeh wato laɣiri maa ni ku kpe a nuu ni naai. Di lee kuni man ku tooi lan shihi li. Man na zaŋ biɛla shɛli Yi lahi shɛli tuma di bi paai nyuli pihita laɣiri. Ya man kpaŋ m maŋa putariga a mini gubira putariga maa bee n niŋ mana n niŋ puu maa ni n-ti yihi li ka ku wuhi ma shɛhira n nya ni kɔhili yɛliga. Ma yi ni be shɛm m-bala. To ma dee a lee yihi nyu dira sɔŋ. Dama nyin nyuri sakɔro hal gari binshɛɣu kam. Eh, ni yɛri maa yaa, ta sakuli neemi ka a yaa tirina. Moshi, niŋ sakɔribili zali ma, nyuli mi kani. Naawuni dihir o dali, noombil ni bi kɔrimi o bi dira. Oh, noombil ni bi kɔrimi o bi dira. Ah, noombil kani, noombil, noombil ku tooi kpe daa ni ti da nyuli. Kɔhi ŋɔ maa mina zaa yɛla ka di. To a ŋɔ yaa, kɔhi nyɛ, kɔhi nyuya da nyu shɛli man yɛn paai ti maa, a yɛn kɔhila nyuya ka a ti pii da nyuli. Naawuni ni dihi ti. Nyama, a ni yaa kuli mali yɛtɔɣa bihi shɛli ŋɔ maa, laɣifu maa ni di yɛli na gba, n ku zaŋmi sɔŋ gba, a ni yaa bi mali li sɔŋ. A kpe mali li sɔŋ. A yɛtɔɣa bi baŋda. A ti a taɣili sɔŋbu shee ka m mali ba yɛtɔɣa baŋda. Laayirila, Ee, na ŋun daa bol o yuli a ni yɛm yaɣi ni yino mali o. A yɛm yaɣi ni yino mali ka o zaŋ o dabba ŋɔ. Nya nyin nya a mini ba ni di. Amaa ŋun ku wolimwolim ka pɔn pii ti ku yuui o daaliziifu ni, o milisi li halli ka di ŋmanila kulikuli. To di saha ka o fara yiɣisira. A di saha ka o fara yiɣisira, kpɛm mali suɣa ka yina a Duuma yaa a ni sɔɣi laɣiri kam ku nyɛ. A Duuma n nɛma doo a lan beni ka a ni sɔɣi laɣiri kam ku nyɛ. N-chi ka a ni zaŋ biri kɔriŋgi ninni maa man lihiri a maa. A na bi sɔɣi a laɣiri maa naai. Manshetu. Adede. Manshetu. Isa Jɛlinsi. Yɛsali. N-nyɛ o bidibila. Owa di chaŋ dɔɣilana di chaɣ' bi dɔɣi kumda amaa yɛli maa yi dɔɣi. Nyama. Ka taali chaɣ so ʒiya niŋ suhudoo yi ti ni ku kana maa yaa shee ti nyɛla yɛlli kam pahi shee Naa ti nyɛ ti zali zuŋ tara. Nyama, a baligu maa ka ti wum ka zona ni ti ti zo a kuma. Ti ni ku kana ŋɔ shee tɔbu maa n-ti naai ka ti labi. Chaɣ so ʒiya niŋ suhudoo. Nasara mi beni. Sha'alaw. Ya nasara mi beni. Laɣafu ŋɔ ŋɔ Dagbandoo ko n-gbaai laɣafu yaa. Laɣafu maa dii bi diri juɣujuɣu la. Daa malibu yi bi zana, di yi kuli ni tooi. Ti nyɛ saamba. Yuŋ saamba. A saamba ŋɔ mi ka ban ti ʒi mi dira zaa ʒi shee. To, di tum taali labimiya ŋmana. Labimi ŋmana balima. Alaafee yo. Alaafee labimi ŋmana balima. Alaafee. Yuŋ saamba. N daa bi chaŋ n chɛbisa yɛn chanila Wɔvaŋ ka o yili shɛli yɛn zɔsiri n daa ku dɔbi daaloori shee maa. Chɛla m mi na n-ʒi kpe ka n kuli yiɣisi yɛn kpe nti mali laɣifu sɔŋ ka yina. N ti yɛn yina, man bi wum napɔŋ chɛnda. N ni bi wum gaafara ka ti yɛn yina ka saamba ʒiya yuŋ ŋɔ tasaa. Bɛ tin a ni kpalim maa laɣiri maa tɔ bɛ kuli niŋla salaamu alaikum salaamu alaikum. A kpɛbu kaman wa ka bɛ deei kaman niŋla wa alaikum salam ka bɛ chana a ni deei a nini ni moogi a laɣiri maa zuɣu. Eeh balima m-bɔŋɔ o tizɔro o mini N daa bi yɛli ya wavuɣu n daa bi chaŋ kuligi ni to ŋunbɔŋɔ maa ni daa pa so zuɣu n daa kani maa ŋunbɔŋɔ n daa pa o zuɣu n zaŋ ŋunbɔŋɔ pa. Ka bɛ ti kanna a puhibu yuŋ. Ni dee moto chani saɣim soli ni. Ka di bi viɛla. Ka ti yi ti dolisi na ti doli kpe. Ni bɛ mini ka ni bɛ niŋ dawama. Dama a mi n kuli n daa di saha pam. Bin kana ŋɔ maa yaa bɛ yɛn bin paai kaman goli bee chira gba ka ti ku deei n puhi Three bɛ n-di saha kaman chira ayi laasabu. Wo chira ayi na bi dila saha maa ti bi yuui. Man pun zaŋ bɛ baaji nim kpɛhi duu. Ŋɔ a ni zaŋ ba mi chaŋ ti puhi naa. Yuŋ ŋɔ saama vuri ka a yɛn bo naa ŋɔ nahi ŋɔ bi be o doo ni polo ka ku chaŋ ti kpahiri o din garim gam saha ŋɔ man din yira ŋɔ man ni di nya a yɛn yɛli shɛm yaa di yɛn bɔhimi yaa ka daa deei a ni duɣi maa bindirigu bɛni ka bɛ ni paai niŋ ka bɛ di saha biɛɣu yi sani neei ka ti niŋ lura ka yi daa puhi taba ka di lura. N ŋɔya bɛ ni yɛli ni buɣim bi kpɛri yidan duu maa, wɔhim bi kpi. Bɛ ni paana yuŋ ŋɔ maa ni tooi gbubi ba laa ni biɛɣu ti niŋ. Ai di ka shɛli, di ka shɛli. Biɛɣu, Naawuni biɛɣu bi sani bee yi sinya ka ti kpe, bɛ baaji pun kpe duu la. Ti a ni zaŋ ma kpɛhi dee, ŋumbɔŋɔ ŋun ni lu bidibila maa, ya baaba du kurili maa ni, o ku be din ni, hee ka m mini balima lee beni. A mini balima beni gba, ka balima gba be a duu maa ni bee? Eh, ka n waya. Wari buɣa nyɛ. Ti beni wuntaŋ ni yuŋ ma dee, ma hankali lan nyɛ o gba. N kpɛmiya ka n deei yi ti fuɣi ka di bindirigu ka su kom. Hoshi yuŋ saamba m mi na n-kuli ʒi kpɛŋ-ŋɔ ka n ŋmaligi kpe duu ni nti mali laɣifu sɔŋ. Man bi wum sali ni chani gba, m mi bi wum gaafara ka teei yina ka bɛ kuli ʒiya lala. Hali ka di ti nyɛla ban baaji pun be duu gba, yaɣiri doli kpe duu. Pɔi Hoshi. O dɔɣi doo shee o o galisi yaɣaya. Doo bidibili gaɣinli shee o. Wa. Ni bi yɔma. Wa cha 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 ti na la. To. Ee. Oi. A dɔɣiya na paɣa dɔɣiya ka yi maandi suuna shili yi maa kuyili shili ka yi maandi ba mani ko ni a ku nyɛ bia maa ku nyɛ bia nini na a bɔri nyin dum zuɣusaa n-shee ni a ku nyɛ bia naɣila maa kanimi Lihiri suna maa ni yɛn niŋ shɛm. Nachimbila. Ya ka o ni di nya? Yili din ka a yina? Janfo yili ka n yina. Ka a yi Janfo yili na a bi tiri jilima? Ka a tuhi ma soli ka kaman ka ku chaŋ karim bahi n-chani din ka n ti lihi ma ninchini lihigu ka chana. Man yula, A bi nya wumsibu boo? Nyam sheeje. Amma din ŋɔ sheeje n-nyɛ a gba. Ŋuni? Nyini, man ka a tura a? Man bi tua. A bi mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma boo? Man bi tua nyini tua maa. Ninkurigu n-nyɛ a ka n garita ka ti a jilima. N ni bi bɔhi a maa zuɣu ka a taŋ o zali. A bi mi a ni yɛri ninvuɣ so maa? Man ŋɔ bi mi a. Man ku mi la yuŋɔ zaa. A yaa ku niŋ niŋ a niŋ sinshɛɣu zaa, man ŋɔ man nimdi to pam. So nyɛ ku tooi ŋub ma. Man nimdi to pam, jɛnfo yili ka n yina. Lɔɣu ku niŋdi a niŋ sinshɛŋa maa zaa, man ku di ti tilim buɣisi. Ai. Man ka a yɛri maa? Ai, man nyin ka n ku yɛra. Chɛma. A yɛn zaŋ shɛm ti ma zaa m-bala. Ɛɛn, chɛma. Ti ku miri dahin shɛli ka n ti ku lan chani chandi ka a taɣi ma zali zan shɛli a ni taɣi ma zali ŋɔ. Ɛhɛn, domi man baɣa ka so n-yɛn ni. So yɛn ku tooi niŋ o binshɛɣu domin so n-yɛn nya. N doya m-bala bɔri ni a tabi saa bɛ ti yɛrila shɛba yɛla ka ni nyini sheeji maa nyaa bi tirila kpɛma Aha bɛ ti yɛrila so yɛla ka ni nyini nyin dunia naa m-maa nyin chinla ni bahi ni shɛm m-bala ka din bahi ni jahinfa yi ka bɛ ʒini a chiri maa. Balima. Balima. Isa zani. An baŋ balima waɣarili n-nyɛ a o. Waɣarili n-nyɛ a. Ka daa lee bɔrimi ni a yi yɛli ni a ni dɔɣi maa zuɣu ka a ni tooi ʒini ka tim ma daa ka n chaŋ ti daa suuna ʒɛri na bee a naan tooi ku buɣisi li mi din dee yi di pa dɔɣibu zuɣu. Nyama, a ni nyɛ dɔɣi kpamli yaa, di ku nyɛ dɔɣi kpamli n-ku dɔɣimi n-ku kpɛma n-ku laba katiŋa. Man nya buɣi nya buɣi mini nya buɣi ka a kpe duu. Di yi tom nyɛ dundɔŋ ŋɔ ni ka n daŋ a na dundɔŋ ŋɔ ni, a wumda? Di zuɣu ka a kpi n-nyama, a wumda? Di mɔri ma ka nyin dɔɣi zuɣu ka bɛ yɛn ni chaŋ ti di nyin suuna kaman ʒiɛri daa ni bɔ zuɣu ka bɔ zuɣu Ninkpiinsi tali bali shɛli m-bala boo? Hii? Ya ninkpiinsi di bali shɛli m-bala boo? Nyɛli ma ka taali n-nyɛli ma n-biɛli n-nya. Ka a biɛli n-nya ma bayili bee mayili? Hii? A biɛli n-nya mani ŋɔ bayili bee mayili? Oi balima, lihi ma a zuɣu ni oo! Lihi ma a zuɣu ni. A nya bia pɔri ka a ni pɔri shɛm kaman ninchiinsi di tir o la yɛl shɛli o ni na ʒi n-nya. A wumda? A yi tilindi ma, n ni lab a pɔhim ni ku nya a shɛli. A yi niŋdi ma ninchiinsi, a ni yɛn ti a yɛl shɛli maa di ku pɔra. Man ni mali shɛli tiri a. Zɛ, a ni ku boli ma ka n ku yi duu n-kana nti damdi n-ti a jilin shɛli maa ka di a bi nya li. Bɔɣa n-niŋ a. A ni nyini ŋɔ. A bi niŋ ma shɛli. A nya nyini ŋɔ, a je jilima, nyini ŋɔ, a je jilima. A ku je jilima biɛla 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 biɛla. A ku je ni dundɔŋ ŋɔ di ku maha. Wula ka a bɔri fitiina yɛtɔɣa shɛm maa? Eh? Mani n-tim a daa maa. N tim a daa ni. Ma bia maa, maa gba bia n-nyɛ o. Ka a ku doli niri ka man mi la yɛtɔɣ shɛli gba ka kana nti ti a jilima ka ti kuli nyɛla eei naa zuɣu m-mɔri ya yɛtɔɣa wula bɔɣa niŋ a. Nyini ŋɔ, n yi kuri yoli n-nyɛ a nyini ŋɔ. A ya dundɔŋ ŋɔ ni, naa zuɣu ma bee n-saɣi ka a nahim ma oo. Ma kuri bee n-saɣi ka a nahim ma. Ma kuri bee n-saɣi ka a nahim ma. A ku zaŋ ti ma, yɛn zaŋmi ti a. Ɛɛn, a ku zaŋ ti ma, yɛn zaŋmi ti a. Maa je suhudoo duu ŋɔ. A bi bɔri suhudoo. A ku je ni ti mali suhudoo duu ŋɔ. Ni zaŋ ti a, zaŋ ti ma. Ɛɛn, a yi zaŋ ti ma, ni zaŋ ti a. To a nyɛ bia yi dam tia din garo, ɛɛn, o zuɣu ni jimsim. A nyɛ ti shɛli a ni gbaai ni a dam ma, a nyɛ a zuɣu din jimsim. Balima a yi tilindi ma eh a ko n nyɛmi ŋɔ ka bi kpabi eh mani ni niŋ a lala a ko n nyɛ o la ŋɔ ka bi kpabo ka di ko a bi tindi a ko n biɛla dundɔŋ ŋɔ ni n dɔɣira ka ti mali n gindi ti piɛra A chɛhiri ma nini a yɛn nyini ŋɔ a daa pun yɛli ma dundɔŋ ŋɔ ni Nyini ŋɔ a daa pun yɛli ma dundɔŋ ŋɔ ni ni a je ni naa nyɛ gbaŋlana n-ʒini o naba zuɣu. A nya bia maa, a yi bɔra nyin kum o. A yi bɔra nyin kum bia maa ka kum a tabili. A yi ku bɔra nyin kum bia maa ka kum a. Domin bi nya binshɛɣu din bɔbi m mini a dundɔŋ ŋɔ ni. M bi nya binshɛɣu din ku bɔbi m mini a dundɔŋ ŋɔ ni. A nya ma ni yɛri ka bɛ shihiri a maa, a ni nyɛ paɣidɔɣisula. Man be n-gariga. Man ko n-chɛ ka a sumi a sum kpaa hali yili ŋɔ n-kpaa kpaa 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 n-kpaa ti je yɛla. A ko n-ʒirila kom maa na nti niŋdi lɔɣu maa ni binshɛɣu binshɛɣu ko chɛbili mi bɛn be lɔɣu maa ni. N ko n-chɛmi ka n chɛmi ya ka a dɔɣira ka n ka ti gahinda ka bɛ gahindi binyɛri ti tiri laa ka yɛn chɛ ka bɛ a ti yɛn dɔɣi di pa shɛli n ŋɔ yi a ni yila yili ŋɔ n taɣila tiŋ shɛli nti dɔɣi amaa din dee yi niŋ ka a yɛn be yili ŋɔ ka n be yili ŋɔ A be tibi ka m be ŋɔ, ma ya ni a malila liichini m-bi tiri jilima. A yi nya bia maa kpabi, nyin taɣi m-mali yuli dundɔŋ ŋɔ ni. Wai bia ŋɔ mali yɛla diɛmdi o, ka n ku ʒina ka a dɔɣi dundɔŋ. Bia, a ko n-dɔɣirimi ka bɛ mali yira n-ti pira, n kuli yɛli ŋɔ, mani n-yɛli bee bɔhima ni labi tɔɣisi. Ka naɣila nyini n-nyɛ Naawuni, ka naɣila nyini n-nyɛ Naawuni, ka wula ka paɣ ti bɔbu? Gadabsi! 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 Yimna. Isima, afa yam biya. Yisi zani! A nyɛ o niŋdi shɛŋa di bi ŋmaai di maa yili bia. Naawuni deei suhu a mila Naawuni. Nyin garabsi a mila Naawuni. Yɛtɔɣ shɛli yɛtɔɣ shɛli a nyɛ yili ŋɔ yi ku bɛ niŋdi binshɛɣu kam maa zaa sa n nini bansi ni. A bi kana ti chɛbisi ma ni a chanila daa ka bɔ ka a na bɔra. Ka nyini ninvuɣ biɛɣu nya a bi nya Naawuni viiri yi gbali. A bi nya Naawuni viiri yi gbali. Ka di kpuɣis a nyini a lan yaagi a noli ka yɛli kaman a mila Naawuni ni wuhi a ka a baŋ a ka a bari ka a tooi naai nyaaŋa. A mila Naawuni. Hey, mani n-yɛra maa ka balima. Mani, mani ŋɔ n-yɛra maa. Ka a mini o n-shiri n-yɛli di yɛtɔɣa ka n yina maa. Fiɛm! Naawuni ni bɔha, man ki pa bɔri maa, o yi kɔbili ni. Ka bia bi zahindi yili ŋɔ bee o di kɔbili ni. Kɔi. Naawuni ni bɔha nyini ŋɔ yili ŋɔ ni kuli damdi ziga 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 a nyini ŋɔ a kɔbili ni. A bi nya Naawuni ni viigi a gbali. O ka di ti ʒɛmi bia bia ku bi ku dɔɣi bia yili ŋɔ ka bia maa niŋ nyɛvili o kuli yɛn dɔɣirimi ka yi mali pira o yɛn dɔɣirimi ka yi mali pira. Fim! Ka nyin yɛli li. Na bo saha ka a mini so zabi? Tɔ! N nya, m mi ni n bala yili ŋɔ. A bi nya Naawuni vii gbini, ka yi yɛli li ka di kpe n tibili ni. M mi ni n bala yili ŋɔ. A ni baŋ. Ŋun mini ŋun lee zabi? Yaa n baŋ yee! Ka n yɛtɔɣa bilifu ŋɔ nyɛ din ka bɛ ya ka a ti ku n tahiri lirigiri a niriba la. Ai! Ka ʒiri kaman ŋmaa, ka bia yiri yɛn be dundɔŋ ŋɔ ni, m ma bia naan beni, bia naan ku beni. Ai ŋɔya, man ni ku yɛli shɛm man ku zala laa o. A nya dundɔŋ ŋɔ ni, n ŋmɛya biɛŋ, kum n lɛya biɛŋ. A ŋmari ʒiri. A nya ŋun ku doya ŋɔ, bɛn kpuɣimi yi. A ŋmari ʒiri pam, ka a saha ka a ŋmari ʒiri. Laabi o. A ŋmari ʒiri pam. Ni bi zaŋ o chaŋ ti pia, a bi zaŋdi o chaŋ ti pia. Lala, to n wumya. Ma ŋɔya, ma yuma yi paai ŋun gbihirimi tim o maŋ yɛla. Ihi, ka ti mi nya wɔɣira deei sambani. To ʒiya di nyɛla ʒiri ka n ŋmaai ti nya, di lan nyɛ yɛmaŋli ti nya. A nyɛ naa maa ko yɛn tim o mi hali ka o ti pirigi o namda n tu o nuhi ni n ku gbam naba anahi. Wai. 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 So ka yɔŋa faama. Faami ma. Faami ma bahi. Wai. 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 Niŋgbuna ni. Wai. Wai. Niŋgbuna ni. Fami ma. Fami ma. N ku be. Oi. Oi. Fami ma. Fami. Oi. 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 Fami ma. Fami ma. Oi ba. Oi. Fami ma. Fami ma. Oi. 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 Niŋgbuna. Niŋgbuna dirila buɣim. Mandala. Afaba wa baya. Oui. Afaba. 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 Wula. Afaba. Wula kare kala. Wula. Wanda ma. Nyimuru. Afaba. Bini maa ni ha ka o damma. Fami ma bahi. Fami ma n ku be. N ku be. N ku be. Afaba isije. N ku be. Fami ma. Ndiya. Wo an pa bi jarba. Njerba. Ni pom. Afaba. Fami ma Naawuni zuɣu. Fami ma Naawuni zuɣu. Oi. N ku be. Fami ma Naawuni zuɣu. Oi. Fami ma Naawuni zuɣu. Oi. Ti o nyɛ o mi. Ŋɔ ti nyɛla bihi ka ninkurili tuma ni bɛ ti sani ka ti mali tumda. A ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli ŋɔ na, man bi nya li ka di nyɛ din yɛn wurim pahila di yɛn mali li maa yɛn bɔhila biɛla. Ti zuɣuri bela ti naba ni ka bi yɛri ti ni a kpe yi tabi a ka a bi tabi o labisi. A biɛla ni ka yaa. Niriba ni tooi kpɛma ka bi kpɛma a kpamba. Di zuɣu bi kpɛma m-maa. Di zuɣu biɛri ŋun bɔhibu ŋun zaa doo ŋun saɣi doo bee paɣa ŋun saɣi paɣa ŋuni m-bɔhiri biɛri. Di zuɣu a bi kala saɣiŋgu ni a kala maligu ni. A ka ŋun dali yɛli ti ni so n-gari so maa yaɣa bɛ. Naawuni zuɣu. A su tiŋ ŋɔ Naawuni nyaa. Yahani. Yahani. A ku su tiŋa Naawuni nyaa. Tinim banim ni daa zaŋ shɛli ti ti ka kani ŋɔ, bɛ daa booli mi ka chɛ maa gba. Ti zaŋ ŋɔ yuli yɛn be ti sani, ka dunia zaa shee n-di yɛn bo. Zaalinsi ŋɔ ni galisi shɛm ŋɔ ka ti ku beni. Di zuɣu biɛri ka a yɛn buhi a ka taali. A di ka kɔbili ni. Laabira tam n dunia ʒii naa ku niŋ ma nyaɣisim. N dunia ʒii naa ku niŋ ma nyaɣisim. To di zuɣu ni taai sɔŋsim. Ka o yɛli ni o nyɛla tiŋ naa. su tiŋ tabili di yɛlli kam maa, ka nyin mi su o tabili o ni su shɛli maa zaa. A gba ni yɛli shɛm maa, o yɛn sula tiŋgbani n-su di kuli ti tabili di mɔɣa ni di kulibɔna, ka nyin mi su o tabili di yɛlli kam maa zaa. Lala ka m bɔri ni n niŋ. Zuɣu yɛn ti a la gubu. Ka zaŋ kuli ti su o tabili tiŋgbani maa zaa. Di saɣim, di fa a ni di chirisi so, amaa bɔhim biɛri. Di chirim a ni di garisi dɛdɛ din tuhi ka a zaŋ mali di guri domin so bi gurigi a ni di kahi kpɛhi domin dabiɛm zuɣu fantima di pɔrisira a ni di chirisi bɛ dɛdɛ kuluna ka zaŋ ti bipuɣiŋ ŋɔ ka o chaŋ ti zaŋ gu o maŋa. Kamina ka zaŋ ti bipuɣiŋ ŋɔ ka o kuli ti zaŋ tum o yubu. Yaa kamina ka n ti bipuɣiŋ ŋɔ ka o zaŋ kuli ti niŋ o yubu. Yaa sɔŋna ka n ti bipuɣiŋ ŋɔ ka o zaŋ kuli ti niŋ o yubu. Chuɣu. Chuɣu. Di lahi chuɣu. Chuɣu. Yɛla biɛri. Yɛn zaŋla chuɣu ŋɔ taai ka zaŋ kuli. N-ti su tiŋ maa zaa tabili tiŋ naa. A ya zaa be chuɣu maa ni. Zaŋ tabili a ya naa maŋmaŋa be chuɣu ŋɔ ni. Sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye. Ŋun dam sonya chuɣu ni. Din biɛri nyɛla sokam zaŋ tabili tiŋ naa maa maŋmaŋa. A ni bɔri so ka a tim yihi o na n-niŋ o a ni bɔri shɛli. A wumya? A yi kuli salinli, a ni bɔri ni so beni, ŋuni n-yɛn beni ka a je so ka a yihi o na n-niŋ o a ni niŋ o shɛm. A yɛn ŋub o mi n-tuhi o bahi na ka a yi chaŋ ka o lɛbi gu tuɣiri. Din kpali la a sani ka yihi o na ni niŋ maa niŋ shɛm maa ta chuɣu waɣili maa m-bala a sani maa paana diɛma. Ŋun dam sonya chuɣu ni nyɛ o tuma Ŋun dam sonya chuɣu ni wum vuri Sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye. Asayoo di be ti yaannim maa sani. Asayoo di kpalim ya ŋɔ tiŋgbana sani n-ka nia n-lu a sam shɛli. Ka n ni di pun yɛla maa, yaa di kam biɛhigu ni, bɛ dunia ʒii naan ku niŋ ma nyaɣisim. Dama m paɣiya n-lan labi paɣa ka puhira. A yi niŋ moshi, moshi ni niŋa. A yi dam moshi, moshi ni dama. Moshi ni o bi di anyo, anyo ku di o yaa. Sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye. Nyini, n mini a m-be. Zogaba, nyaɣa lana, zuya lana, bɔɣa lana, ka bɛ ni Dagbaŋ bin kpula naa ka di zaa kana ti yɛli ni tima zaa kpalim kpaha. Mɔshee bela mɔɣu ni m-ma dari, m-be kuligu soli n-ʒiri kom, m-be daangi ni n-duɣira m-bɔri o so ŋɔ ni, m-bɔri o so ŋɔ ni, mɔshee, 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 mɔshee! Tazo. Yisima yisima. Gali. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chuuni wum vuri. Wala abaga ma bo. Harman kancho, harman kancho, harman kancho, harman kancho, furka ya ma. Kai! Ŋun dam sonya chuuni wum vuri. Sonya chuye. Nyin tibili ŋɔ maa nyini nyɛ waɣirili ka bɛ yɛn yihi ya n-tim yɔɣu ni ka a tooi chana a. Yama, safila gumbo ma guna bami o yala. Ŋun dam sonya chuuni wum vuri. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chuuni wum vuri. Ŋun dam sonya chuuni nyo tuma. Ŋun dam sonya chuuni wum vuri. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chuuni wum vuri. Ŋun dam sonya chuuni nyo tuma. Ŋun dam sonya chuuni wum vuri. Nir ŋun mi a dunia ŋɔ ma ŋuni n-kura a sim yi gbaagi ka dim kɔrigi wariya tu a yiɣisi fitiina a pi kuɣili babu ni a wumdi kumsi baŋmi ni tiŋ yi waɣa tiŋ be di tooni a din ni naari shɛli ni ka so din piina a nini yi tiɣila baŋa baŋsi.